Pamiarsa, kopi Kintamani dados silih tunggil komoditi pertanian unggulan Kabupaten Bangli. Kopi Kintamani nenten wantah kadautin krama Indonesia, nanging taler krama dura negara. Duaning sampun kaloktah kantos ka dura negara, durung wenten petani kopi Bangli sane ngrasayang langsung hasil pertanianipun nglimbak ka dura negara. Kepala Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan PKP Bangli, I Wayan Sarma maosang, kawentenan kopi Arabica Kintamani salami puniki dados komoditas ekspor unggulan saking Bali. Duaning asapunika, kantos mangkin durung wenten petani kopi Kintamani sane ngekspor langsung hasil pertanianipun ka dura negara. Petani kopi Kintamani wantah dados produsen. Selanturnyane ngenenin ekspor kamargiang olih eksportir saking dura Bangli sakadi Denpasar miwah Singaraja. Malarapan pangrauh Menteri Koperasi dan UMKM RI ka Desa Belantih Kintamani rahina Soma sane lintang, Sarma ngaptiang sida nincapang gegiras Koperasi Bangli antuk ngwantu pemasaran kopi Bangli ka dura negara. Dane ngaptiang ring galah pungkuran indik pemasaran kopi sida kamargiang satu pintu nglintangin kawentenan koperasi mangda asil produksi sida nglimbak. Produksi inucap kakantenang ageng, nanging produktivitasnyane wau mamargi 579 ton a hektar. Majanten ring galah pungkuran mangda sida katincapang malarapan pemupukan, pemangkasan, tur pamargi pengendalian hama penyakit. Bali Post nguningayang.